Galo ini nah, gagah. Hah? Yang kemarin itu dak? Akbar. Mana sih rumah itu tuh? Bikin. My Lift. Ada lemak nih kalau jalan saya. Tapi aku minta pilih kita dulu.